deungon ulée, beujeuet geu-ukoe rueng deungon kayée, barô sateun teuh rukuk gata. Pi meunan keu nyan woe rumoh teuh. Pendek dengan rukuk seumayang, wahé sampai geudeungoe lakoe teupeu bada ka. Sampai dijak meudakwah dan beuklam. Hana keu nyan. Puji. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdih. Sigoe mantong neukheun ka jeuet, beurôh. Ha? Neutamah lam hana masalah. Ka. Pakon lôn peugah meunan? Na ureueng seumayang masbuk. Na teupoh mantong masbuk? Seumayang ka teulat trok. Ha? Ka teulat. Ka teulat nyoe kadang-kadang meuteumé bak dua boh rakaat, kirim saboh rakaat, kirim meuteumé kadang-kadang. Ha? Ya, mak. Aku beutrép-trép keunan geupabeh geubaca. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Teungku Imum ka geudah ka leupah lhèe boh rukon. Jan bateue seumayang nyoe likot. Meunyoe janji keu imum, nyang keuji muphom, nyoe peue rukon ka neupeubuet, nyoe rukon fi'li. Makna fi'li, buet tuboh. Nyan, Allahu Akbar. Nah, hana meuteumé kheun kadang meusigoe, hana meuteumé dan kadang udah. Nah, nyang pokok jih meunan rukon. Nah, subhana rabbiyal azimi wa bihamdih. Kemudian, kemudian, Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'd. Mak nyang mantong jeuet. Ya, na nyang beuet jaroe meunoe, na nyang meunoe, na nyang meunoe, na nyang inoe. Ya, tajih buet. Ya. Hana mantong dulu. Watèe seumayang. Keuneuk watèe gitu. Nyoe lagèe nyoe lôn kalon na seumayang duek ateueh kursi. Ateueh kursi. Pruet bina raya. Sok. Ha? Bak mazhab peuet boh bunoe mihai, meutuléh lam kitab, hana rukuk, hana sujud, han sah seumayang. Illa, keucuali uzur. Di na tinggai Allah. Uzur ka hanjeuet meuninggai lé pih, hanjeuet meuduek lé pih. Nyan uzur. Nyoe hana, watèe lé seumayang dulu. Baru sal jak Banda Aceh, ni haji. Ateueh kursi dulu. Oh, pruet bina raya. Oh, oh, oh. Ateueh kursi dulu. Agak ada. Lé seumayang dulu. Na cedera, na sakét, hana. Boh, boh, dia. Nyang paih tram dah tiba. Seumayang tu. Alah, hai beli ya, Bu. Geudiarab, geudiarab teungku. Diarab di kolo dua seumayang ateueh kursi. Ilôn sampai lôn bloe kursi nyan saboh. 25 riak. Lôn pugoe keunoe. Dan jeunah lôn olah lôn peugah teungku pabrik kursi. Rupanya lôn ba bak-bak peugah, han seng-seng teungku. Payah kubloe 200 ribèe, sama ka bloe pungo tu. Idéh 25 riak, 25 riak, serial 3 ribèe kali ju teungku. 25 riak padub kan. Ha? Jadi rupanya buka idéh. Ya lôn peugah. Meunyoe meunan hai kaum mak nyang tuha, kaum nyang berbahagia teungku, diarab ureueng seumayang duek ateueh kursi. Ya, kan? Geupike jeuet hana ileumèe geuh. Maka huköm duek ateueh kursi teungku ka uzur that-that. Ka uzur. Hasé lé teurukuk. Meunyoe geurukuk, geusut lidah geuh dah. Meunyoe geusujud, meuninggai keudéh ju. Ya? Cuma itu nyang pun dah peugah teuma. Meunyoe bak seumayang tu, ureueng teuga. Lagèe keuneuk maté. Meunyoe 17 Agustus kan kalon, na kalon, na kalon, na kalon. Dia jak lapangan, kiban. Lagèe patong tu. Jeuet negara-negara pungo ngon Trump. Aduh. Kaban ni dulu banyak beutôi lagu Indonesia dah. Indonesia tanah airku. Malu. Kau nyoe ya? Kau hana bina. Tapi pakon seumayang. Allah. Lagèe keuneuk maté. Kata rukuk sami Allah beugah. Ha? Rabbana, beuhabéh baca. Allahu Akbar. Min syai'in bak mantong baca meunoe, baru sujud keutiga. Kiban sujud, nyan ukuran sujud nyoe pat ni. Ya, ukuran sujud. Ya, nyoe pat ukuran. Nyan pun dakwah-dakwah gitu. Pakon lôn peugah meunan, pakon lôn peugah meunan mi. Karena ureueng sujud, sujud keutiga hanjeuet. Na nyang sujud meunoe ya. Allahu Akbar. Ka lagèe asèe jinoe. Meunyoe hana patéh, nilum itu masjid, nilum ni. Karena pakon hana praktek, hana peurunoe. Hana peurunoe lé ma geuh. Ha? Maka oleh karena nyan kaum mak nyan, sujud bak tika beuna anggota tujoh. Toh anggota tujoh mi, toh anggota tujoh. Tapak kaki dua, tuot dua, jaroe dua. Dua tambah dua, peuet. Peuet tambah dua, nam, nam dan tambah dua, mi, tujoh. Nyan beukeunoe musala. Nyang keujeuet musala deungon neuleueng, peureuman dani, bèk lheueh droeneuh. Ladôm kaitan dong am kapak, nyan seumayang ateueh tika, ateueh bleuet sabe, ateueh hana batèe. Keunan? Keunan kamoe tampak dong, keunan kamoe tampak. Ureueng nyan, nyang peureulèe na awai itam-itam dong, keudéh Banda Aceh, ya, teujai. Cek go. Awaknyan mandum, janggot inoe, inoe. Han peutéh dong, surban pih na, ya. Oh, koyu, bajèe. Nyoe taeu pakaian, han teurimong seumayang nyoe, awaknyan aju teurimong. Koyu nyoe. Tatanyong di rukon seumayang, "Saya baru belajar, ya, lé, ku, ya, lé." Hana rukon-rukon, saya tak ada rukon-rukon, hana rukon. Kiban ka seumayang hana rukon, ka takapap leumo ureueng. Hana rukon-rukon awaknyan. Nyang keujeuet awaknyan hana keuneuk peue lé na. Neucilom na, hana mèk-mèk abah. Jaroe inoe bukan? Kaya dah. Lôn peugah ilôn, kenapa Pak lôn tanyong itam di dahi, di daun? Ai, awaknyan keu lheueh jeuet bahasa Aceh. Ibu ada, saya salat tiap hari. Teuma lôn tanyong, soe beurakah seumayang Abu Buta hana keu itam di daun, kan? Ha? Dak mulut itam di daun nyan. Tajak Abu Balah ni dengan seumayang tu. Dia inoe hana ibadat kepada Allah. Itanyoe teungku, seumayang Maghrib, Isya lima boh watèe tapi, bukan itam. Di ureueng nyan leubeh keumah hana geuh that. Meunyoe kai peue-peue jitho-tho inoe. Keucilek. Bukai lé. Hai, nyoe sujud keudika, tina ukuran sujud, geupeugah lam kitab, sunat nyan hai. Watèe tapeuduek gapeuh meuteugon, watèe tapeuduek gapeuh hai beudoh lé. Nyan sujud keudika, ya. Sujud nyoe pat, nyoe pat ukuran. Ya. Meunyoe nyoe ureueng agam, dong ju beulah. Ya, meunan jaroe. Ya. Hana buku. Ya, tapi ureueng inong hanjeuet. Hana bèk, hana saban seumayang ureueng inong, ureueng inong ngon ureueng agam, ya. Ureueng inong, ya. Ata nyoe sunat, ureueng inong nyan boh dada, ya. Ya, meunan sujud. Bèk inong meunan, bukan meunan ni. Meunan nunggu. Bukai lé, ya. Ka. Ya. Peue tabaca? Subhana rabbiyal a'la. Bèk a. Tadi baca subhana rabbiyal a'la. Ideungoe lé geubri kita. Ipike ngon, kon a, aleh poin, kon ini poin mi. Nyang keuchik hinoe na beuet geupeugah lé panitia. Na beuet di meulasah, na sigoe minggu sigoe na beuet, na majelis taklim, ikot hai mi, neukheun bak teungku. Teungku, ci deungoe ayat teumai along kukheun sigoe. Nyang ci deungoe, na beutôi kukheun, meunyo ya Allah akbar kabira wajjahtu, neujeuet, neujeuet. Ha neujeuet. Ideh balong lôn peudu, peudu, lôn peudu. Ban-ban jiboh lôn timu meunan nyan. Lôn hôi ureueng meulasah. Ureueng-ureueng inong lôn. Lôn. Peunoh meulasah. Na dipèk. 50 ribèe sidroe. Ka peulom, han lé meulasah, saja baca. Ka? Peurunoe seumayang manyèt, peurunoe seumayang biasa. Ha? Cukup jai, lôn peurunoe seumayang manyèt. That ramé ureueng jak, sabab na sén. Nyang palong kon nyan, ureueng hantom jak meulasah. Ci hantom jak lagoe, sakét punggong, sakét nyoe, sakét jih. Peundai dibai 50 ribèe, meutakot sakét, kata balik akai. Nyan, nyang keujeuet salah kira, memang jih, nam deh peugah dibai mandum nyang jak. Nyoe. Nyan, ubé na ureueng nyan, lôn kheun lôn, nyoe, janji bipai 50 ribèe saboh, tapi uroe nyoe kadang ka that jai ka neujak, peunoh, yue peunoh 10 droe sagai. Hai lôn, soe jalan jih lôn, lôn peugah mandum, mandum jak meulasah. Meujak na péng 50. Bak kai jak nyoe meuhan that leubeh. Lôn peugah lôn, nyoe na péng 25 ribèe saboh. Kiban, siap peunoh? Siap. Siap peunoh. Rupanya keu uroe nyan, lé beungoh sapoe-sapoe peunoh. Singoh ka talé ureueng. Ka geupeunoh teulô, ka hana lipèe. Nyan, ureueng geuharab tok keu péng keu lôn. Nyang keunoe hana ureueng. Nyang keujeuet watèe tsunami di balong ibi pengumuman. Pengumuman, pengumuman, pengumuman. Keu lé ureueng meulasah. Geutanyoe mandum-mandum na bantuan. Hana peugah péng, hana peugah peue-peue laén. Peugah bantuan tu. Neujak aju. Nyoe satu, awak nyan ka jak woe. Geuplueng neupatéh, na rab rubah tu. Oh, oh, lhoh niku. Bagi tu. Dui nyoe. Rupanya mantong keunan nan deupui bi. Aneuk bayam dua ong teupeu. Itu meunan ureueng lam bang deh, mak, baku aneuk bayam jibi ka. Ah, ka pokok jih ka bantuan ti. Itu ureueng lam rubah watèe nyan cukup ingat dong hai. Nyan rupanya ureueng keu péng saja-saja ingat laén hana mungken laén. Meunyoe meunan hai kaum mak nyang dua, kaum ayah nyang berbahagia, nyang peureulèe lôn peugah baroe putra. Ya, sujud bak tika, duek antara dua sujud. Ya, duek antara dua sujud. Allahu Akbar. Ya, duek antara dua sujud. Maka oleh karenanya, Rabbighfirli warhamni. Beutakrir lidah. Makna takrir, beuputa lidah. Lidah nyoe ka meunan kadang-kadang. Gohlom seumayang bukan lé. Cit berarti hana padé. Nyan pun teupeu nyang yue karat-karat seumayang aneuk pabut, buat neujén sikureueng. Lam seumayang tamong, seumayang tu. Lam seumayang tamong jih, bèk pike lam seumayang hana jih. Rupanya kaum mak nyang tuah, kaum yang berbahagia, nyoe hati-hati, hati-hati beuh. Ka. Abéh baca Rabbighfirli, sujud lam bak teuka, duek teuk. Tawaruk, geupeunan duek tahiyat. Nya, meunoe. Duek tahiyat. Nyan geupeugah bak seumayang, kamu teumeung duek, ya. Deungon keunoe. Nya, meunoe duek tawaruk. Tadi meunoe duek, beugeupèk ka cuma deh. Meunoe duek, nya. Cuman na kadang-kadang ureueng duek meunoe. Nyan bèk neugeue-geue teupeu, kadang ureueng ban tamong. Tapi kadang meusilam, kadang seumayang. Ya, neupeugah nyoe hana peue-peue, kah duek di meunan. Singoh na trek keunoe di bacut, neutarek keunoe di bacut, beusampoe jeuet meunoe. Ya. Atta. Kon atta. Tadi baca, "Attahiyatul barakatuh salawat." Dua geutanyoe sampoe jeuet seumayang. Kon atta, atta, alif meucadu ba ta, teubaré atta, teubaré ta, ha meucadu ba ya, yu baré iya, teubaré ya. Watèe taulang kiban Teungku, attahiyat. Kon atta. Nyan kan? Attahiyatul mubarakatus salawatu. Pot. Kon tan. Pot rayeuk nyan. Thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Nyan meutapasi Teungku. Kiban tapasi, lagèe ureueng phon meunoe. Hush, ash, beujeupa. Mata kalon keunoe, babah jikheun, até jih. Ini, aneuk jaroe beudôh, bukeusyueng that. Ladôm peunèh mata, asyhadu an la ilaha illallah. Mata keudéh, na 20 droe nyang na keu, ma 20 droe keudéh ibu mayang. Nyan kalau beutôi seumayang, nyan seumayang pih na, keudéh bacut pih na, seumayang pih na, judi pih na, seumayang pih na, karu inong gob pih na, seumayang. Kalau beutôi seumayang. Meunyoe ka beutôi seumayang, neupeugah lé Allah, "Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Seusunggoh seumayang nyoe iteugah buet keujih dan iteugah buet mungkar. Han geucue tagoe, han geupeungeut goe, han geupoh. Maka watèe uroe kiamat teuma deungoe geutanyoe watèe geuhisab amalan nyoe, hana geupadé saja wajib nyang keujeuet malam nyoe lôn peugah bak seumayang. Hana geupadé saboh takheun. Jakeuet hana neujak u blang. Neumeukat pangkai 15 ribèe. Peue nyang jakeuet? Hana wajéb. Ka. Hana wajéb boh jakeuet. Wajéb boh jakeuet nyang keudeh meunan. Neusewa keudè 50 juta. Neupasoe barang. Ha? Na habéh 50 juta leubeh? Wajéb, wajéb. Ka. Nyan hana, hana. Ka kira nyan 15 ribèe lagoe. Hana wajéb. Ka. Hana tuntut lé Allah. Jak wajéb, jak wajéb, nyoe jak wajéb. Walaupun kana nyoe jeuet péng jeuet baju. Ha. Jeuet baju, jeuet nyan péng. Nyoe jak umrah na cit, nyoe neujak cit, balong na. Umrah. Jok péng 6 juta, beurangkat laju. Tewa bayeue. Mangkeupeu dah sampai mangkeupeu dah ni. Tapi keu nyoe lé ka. Hana wajéb, lé hana péng nyang peureulèe peugah. Hana wajéb. Di na wajéb jak wajéb, beuna péng, ongkoh kapai jak woe Teungku, nyang dinoe leubeh kureueng 30 sekian juta. Na pui pajoh lé aneuk peurumoh, peurumoh hana tamé. Ka, seulama geutanyoe di Makkah. Nyan Teungku harôh wajéb jak. Nah, hana wajéb. Ka, puasa, puasa. Kadang-kadang hanjeuet puasa, sakét. Sakét kadang na 5 uroe sakét, buka. Hana masalah, pi dua peudiak. Pi bèk nak jak keudéh u pasar lama. Nyak wèk-wèk keunoe mak, keu ajuk pasar, okey. Tapi, nyan payah droe. Mumpung jih keu gob. Ha? Nyoe ureueng sakét beutôi-beutôi. Ka. Tapi meunyoe seumayang, nyan peugah seumayang. Meunyoe seumayang, hana sakét-sakét. Aek dam duek. Duek meunoe. Na tu'oh duek, nyoe meunoe cara. Ya. Nyoe uzur, ka peugah Allah sakét meunoe. Ha. Duek. Allahu Akbar. Ya, rukuk. Ha, seumayang duek. Ha. Sami Allah. Sakét, bang? Bèk sakét droe ni, payah droe. Sakét droe, hana sakét. Ha? Allahu Akbar, sujud. Ha. Nyan seumayang duek. Oh, hai duek. Meuhanjeuet. Klep mata. Isyarah. Allahu Akbar. Klap, klep juga. Sami Allahu Akbar. Ha? Cuma sawan Abu Bakar kena, Abu Takrum. Nyoe hindé that droe na, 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 sakét ulèe, beutôi peugah lom bagoe. Nah, Teungku ka tinggai seumayang 3 minggu. Tinggai seumayang minggu bukan nyoe. Hana ulèe hana pat. Padahai ku hana pat, dah pat ulèe droe teubé-teubé. Meunyoe meunan hai kaum mak nyang meutuah, kaum nyang berbahagia, ya, gini keunoe. Asyhadu an la ilaha illallah. Ha, babah ikheun. Até jiniet, aneuk sidroe beudôh. Ha, ya. Neuniet lam até, lôn ék saksi bimbing soe sunggoh-sunggohnya lam até lôn, hana laén Tuhan nyang lôn seumah keucuali Allah. Hana neupeugah zat Allah lôn lupa di. Hai. Meunyoe lam ramé-ramé geupeugah di gurée-gurée, ya. Meunoe geuboh mana mantong. Kadang peuet dua neuk, peuet neuk mata baru peugah meudeh. Pakon meunan? Bola 20 watt, taikat 800 watt. Toh. Maka tapeugah meunoe Teungku secara umum, eh? Tak ada na ureueng di ateueh-ateueh lôn, hanjeuet peugah meunan Teungku. Ha, ha. Malée-malée bideh tabeuet dua tu. Nyoe hinoe payah peugah meunoe. Ha? Lôn ék saksi bimbing soe sunggoh-sunggohnya lam até lôn, hana laén Tuhan nyang leumah keucuali Allah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dan lôn ék saksi bimbing soe sunggoh-sunggohnya lam até lôn, biet-biet Nabi Muhammad utusan Allah. Kon urusan Allah. Tadong nyang peugah urusan Allah, ha? Ka utusan Allah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Ka neusaleuem? Hana saleuem, bèk lé neusaleuem, na doa dua boh teuk. Neupeugah Nabi seudeungoe-deungoe doa lam seumayang, seudeungoe-deungoe tasbih lam seumayang. Tamah lom. Allahummaghfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni, antal muqaddim wa antal muakhir. La ilaha illa anta ya muqallibal qulubi tsabbit qalbi. Bèk qalbi teuk. Meunyoe neukheun tsabbit qalbi ala dinika, oh, tabah makna neupeuteuntap asèe lôn, ala dinika ateueh agama Islam, ka asèe-asèe lam agama Islam. Qalbi asèe, qalbi até. Tsabbit qalbi ala dinika, neupeuteuntap até lôn, ya Allah. Ala dinika, pat neupeuteuntap ateueh agama Droen, ya Allah. Agama peue? Agama Islam. Wa ala tariqa subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Saleuem. Hana saleuem. Tamah lom. Allahumma inni zalamtu. Nyang keujeuet ureueng malém abéh nyoe geubaca. Geutanyoe pane, sallallahu alaihi Muhammad wa sallim, ka trok pane peugah tu. Hana trép sagai seumayang. Ni ureueng malém na geuh apa gunong meucapée, na geuh u. Duek-duek geurong. Maka geupeugah lé Allah, bayar 1000 dinar dalam peugah bunoe, ya. Ureueng takwa kepada Allah geubri jalan keuluwa lé Allah, makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Rezeki hana duga-duga. Trok keudroe. Nyan tu, meunyoe meunan guna peureulèe mi mudah rezeki, na peureulèe, na peureulèe, na peureulèe. Dia lagèe peugah abang beutôi nyoe. Meunyoe na peureulèe, lheueh seumayang bèk neupeuduek. Bèk, "Assalamualaikum, assalamualaikum," hadap kanan gerak luwa. Neuduek ateueh, neutamah lom, ha? Astaghfirullahal azim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Allahumma antas salam, wa minkas salam, wa ilaika ya'udus salam, fa hayyina rabbana bis salam, wa adkhilnal jannata daras salam. Tabarakta rabbana wa ta'alaita ya zal jalali wal ikram. Tamah lom. Ilahi ya Rabbi, subhanallah, subhanallah, 33 goe. Pi meunyoe keu meunan, meunyoe keu subhanallah, 33 goe, subhanallah, 33 goe, nyan ka bungong. Subhanallah beuna 33 goe, alhamdulillah 33 goe, 33 goe nyan apa akun? Nyang keujeuet peunteng teungku. Peurunoe. Ya, ban. Meunyoe meunan kaum mak nyang tuah, kaum nyang berbahagia, subhanallah. Baca 33 goe. Alhamdulillah 33 goe. Allahu Akbar 33 goe. Cok doa baca. Na lôn peugah doa inoe. Ka. Lheueh nyan lôn tuléh lom doa segala arwah. Kon arwah leumo, arwah kaméng. Nyang lôn tuléh arwah, arwah leumo, arwah kaméng. Kon arwah ma keuh. Pun ada peugah kaméng, ada peugah leumo, nyan ijek-ijek. Peureudeh nyoe meuleubu mi, gara-gara kamoe dakwah dai-dai tu, uroe nyoe bandum ka jeuet meudoa. Ha? Di Banda Aceh ka jeuet mat tungkat. Ha? Khutubah ka jeuet mat tungkat. Teuma na sipat teuh inan, hana peugah teungku na ureueng inoe. Ha? Ya, nyang laén mandum ka jeuet. Ka jeuet meudoa teungku. Maka ka jeuet khauri mulod, ka jeuet teununjok. Beureukan sapeue hanjeuet teungku. Ya, meudoa beureukan teungku, nyai matang beureukan. Meudoa nyang meuturi raya. Hareuem meudoa lagèe hareuem pajoh sibui. Ha, hanjeuet meudoa. Ureueng nyoe ka jeuet. Ikut tablang. Leumo-leumo isi malam, ka jeuet. Maka na keulebihan peuduek dakwah nyoe. Bèk na kadang-kadang muphom badan nyoe. Peuduek dakwah, beuklam dakwah kheun didi. Peuduek dakwah undang masjid. Nyoe peunoh, peue peuduek masjid. Ma teuh. Teupeugah lom, kan? Ya, rupanya teungku nyoe. Ramé that ureueng undang ini teupeugah. Sabab na ureueng kheun undang dakwah peuduek masjid teungku. Ya? Oh, na dayong tina keunoe. Maka uroe nyoe bèk na latèe nyang keu dakwah nyan nyang peugah peuduek maksiet, naudzubillah min zalik, mihai. Ha? Nyoe dinoe tabuet, teuma galak droe ureueng nyang. Ha? Maka oleh karena nyan kaum mak nyang tuha, kaum ayah berbahagia, na lôn peugah doa segala arwah. Kadang-kadang neumeudoa keu mak sigoe, neumeudoa keu yah sigoe. Allahumma ij'al sawaba ma qara'nahu min qul huwallahu ahad wa min zikri la ilaha illallah hadiatan balighatan rahmatan nazilatan nuqadimuha wa nuha ila hadratin Nabi Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ila arwahi auladihi wa azwajihi wa ashabihi ridwanullahi ajma'in. Allahumma ij'al sawaba dzalika khususan ila ruhi ummi, khususan ila ruhi abi. Meutuléh lam buku khususan ila ruhi titik-titik. Tapi bèk neukheun titik-titik. Hah? Khususan ila ruhi ummi, meunyoe keu mak, khususan ila ruhi abi, meunyoe keu gob, khususan ila ruhi Teungku Pulen bin Teungku Pulan. Lagèe nyan meudoa, meunyoe aneuk meudoa keu mak keu yah, lagèe nyan meudoa, lagèe nyan troh jih Teungku. Ya, maka lôn peugah lam dalam nyoe mihai, seumayang manyét. Nyan jak ureueng maté, jak nonton, jak deuh keunan. Hai, seumayang manyét, walaupun peureulèe kifayah, neupeubuet seumayang manyét, meunyoe maté gob han tem seumayang manyét, maté geutanyoe han tem di. Nah, meunyoe meunan keuuntungan seumayang, seumayang manyét. Hana payah, kalau dak ka seumayang manyét, geutanyoe u sidoa. Ha? Hana payah. Ya, hai, tu seumayang aju. Usalli ala hadzal maiti arba'a takbiratin fardhan kifayatin ma'muman lillahi ta'ala. Maté ureueng agam, maté ureueng inong baca usalli ala hadzal maiti arba'a takbiratin fardhan kifayatin ma'muman lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Baca Fatihah. Oh, dia Fatihah, beuet takbir sigoe. Hanya meusalawat keu Nabi, hanya beuet takbir sigoe, hanya baca doa. Peue doa baca? Ya, ni, dipeugah lagèe nyoe ureueng maté, keupeue tiep doa lom. Ka beutôi hana lé. Bah meunyoe na ureueng maté, han jeuet meudoa, keupeue geuseumayang manyét, maka sipak lam ureueng aju. Ka nyan lé? Nyang keujeuet na ureueng di balong doa, ya peugah balong na teupeu. Ha, mak lôn ka geutinggai geutanyoe, Teungku. Meunyoe ma droe maté, sipak lam ureueng. Peue jeuet meunan Teungku ka sada, hai ma droe, peugah han jeuet meudoa di ureueng maté. Keupeue diajak lom, meunyoe lôn jak bak ma droe Teungku, lôn baca Fatihah keunong keu ma droe, baca seulaweuet keunong keu ma droe. Lôn kheun doa, Allahummaghfir laha warhamha. Ya Allah, neupeuampon dosa bagi manyét ureueng inong nyoe, keunong keu ma droe. Bunoe neupeugah han jeuet meudoa. Watèe neuseumayang manyét, roh neubaca doa, keunong keu ma neuh, sipak lam ureueng. Inoe han geupeugah-peugah lé, jeuet meudoa, ka jeuet meudoa, ka jeuet, ka jeuet. Aduh. Hana payah baca hadis ngon banyak ayat. Nyan ka leumpok. Neupeugah nyan. Meunyoe han jeuet tameudoa watèe maté, ka seumayang manyét, ka takeunoe apa? Maka meutuléh, Allahummaghfir laha, ureueng inong. Ha, ureueng inong. Allahummaghfir lahu, ureueng agam. Sampai habéh meutuléh nyoe. Wa mi'ata mi'ata. Allahu Akbar lom. Allahumma la tahrimna ajrahu. Sampai innaka raufur rahim. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ijok seudeukah neucok. Hana ijok bèk lagèe. Jeuet cok seudeukah ureueng maté hana masalah nyan. Idéh balong mantong na, hai, bi seudeukah. Ladôm hana bi seudeukah lé. Habéh cok geuh nyan péng nyan. Ha? Meulayeue udép, kriet, hampa maté. Neujok lé di meureuku abu-abu nyang meudato, jok 200. Apa lé kan, ngon geubloe kongkon, teupot. Pala lé keumana? Nyan pala neujok seudeukah nyan keumana keudéh hidup? Kon keusan buah nyoe. Sabab na ureueng idéh balong kan? Mi, Teungku. Ah, idéh balong ka ureueng teulikin manyét sujud bantai saboh. Tika siôn. Tak? Soe nyang teulikin? Boh Teungku Imum. Boh soe mantong. Tak? Geujok glah saboh, ciri ka saboh. Seudeukah. Jadi meujak cok di pulang. Musala dia. Jak rumoh lôn Teungku, bèk neubi pulang dah. Oh, cok, cok, cok. Teungoh leuhôi, teungoh baca ni. Oh, Teungku. Hai. Nyan baroe keunan kamoe seudeukah nyan ka cok pulang. Malaikat ka tuléh, nyoe ka geulilo. Ha, nyan phala tika-tika nyan, tika nyan geuéh ureueng ibadat. Ureueng ibadat geuéh, ureueng ibadat geuéh tika nyan. Phala nyan ilok keuma keuh. Keudéh. Ka, alèh nyan musala nyan, geuseumayang di teumpat ibadat ureueng nyan. Geuseumayang nyan, nyan phala nyan keuma keuh, meudoa keu keuma ka. Ka. Alèh nyan ciri nyan, geuleng ié untuk ureueng ibadat, grah keujép, nyan phala nyan keuma keuh. Ka. Alèh nyan bantai nyan geuéh teumpat ureueng ibadat, geuéh teumpat ureueng ibadat ateueh bantai nyan. Phala nyan keuma keuh. Seolah-olah jih kah na bantai ma di dalam nyan. Lalu, na keunoe, phala keuma, nyang ka patéh, si maté kah lé keu ju keunan phala. Rupanya di su ka keuh hana icok lé pulang. Amang ka keuneuk cok pulang. Hana keupeue ka cok pulang lé, hana keupeue. Pat keuma lé. Meunan bèk na that ku, nyang keujeuet bèk na rencana-rencana, ahli neujok nyan cok pulang bèk. Heh? Nyan ka geutuléh lé malaikat nyan ku, phala nyan keuma neuh, tapi geuli lé malaikat nyan. Maka ulèe keunan brat that azeub lalu geukheun lé ma geutanyoe seolah-olah jih lé, "Ya Allah, ya Rabbi, na ka seudeukah bantai saboh nyan, oh, ka cok pulang, ya Allah. Teungoh mangat lôn sadeue siat, tapi ka cok pulang, ya Allah. Azab that lom lam rumoh mi. Brat dah. Hana patéh, hana patéh. Ya, meunyoe meunan Teungku, nyan neuseumayang manyét. Meunyoe meunan seudeukah nyan jok nyan Teungku, tajok 10 ribèe, 20 ribèe, nyan Teungku hana le péng nyan meuhai. Nyan keujeuet balong Teungku, ha? Meuninggai ureueng chik lom rasa Teungku, hana péng ureueng paleng gasien ureueng chik lom peugah. Ha? Meunyoe meunan lôn balong nyan, seudeukah na ramé that ureueng seumayang Teungku. Ha? Ureueng chik dua lom, ha? Ha? Ya, tuan. Maka Teungku nyang berbahagia Teungku, kan na ipike keu lôn Teungku. Oma ya Allah, ureueng jak leumpah jai meuhai. Ha? 150 droe ureueng seumayang na, padub boh reundo ureueng seumayang. Ubena seudeukah nyan bagi lôn. Jom dulu. Ya, enteuk singoh hana lé, hana geuta lé. Hana aneuk rab beungèh lé. Lôn dong hai, meulintèe dong bèk. Peue na peugah, peue na peugah, peue na peugah. Ikah ka tem doa keudroe, eh? Kèe bi beungèh, bi, hana. Beungèh lôn, beungèh, beungèh, beungèh. Ayo, beli lôn. Rupanya Teungku sampai sa, sampai tujoh, sép péng Teungku. Nyan tu, maka oleh karena nyan, nyan, pamai kena darah Teungku. Nyan seudeukah, seudeukah lom. Maka Teungku pahala nyan nyang gede. Taharap laén hana. Meunyoe meunan brat that watèe maté Teungku. Leubeh-leubeh aneuk nyang saleh meudoa meuhai. Nyan keujeuet teusedia aneuk nyang saleh meuhai. Bèk teusedia aneuk nyang salah. Aneuk nyang saleh beuna, jimeudoa aneuk nyang saleh. Nah, apabila maté lôn tinggai lhèe peukara, geupeugah Nabi. Silhèe peukara tabasajan droe, Nabi geutanyoe meunan meusabda, pahala seudeukah tuwoe meukantoe, masa saboh droe wakaf hareuta. Na roh neujok meusiribèe rupiah, nyan keuh nyan péng droe. Teuma keudua pahala ileumèe. Meunjadi gurèe keu manusia, peurunoe umat hana meusilèe, ubé meuteumèe dum nan neuaja. Ama nyang keulhèe aneuk nyang saleh, murtabat leubeh nibak Rabbana. Aneuk nyang malém pahala ka teuprèh, asai beugigèh tuntut agama. Aneuk nyang malém umpama payong, le that meutulông ayah ngon bunda, donya akhirat seulamat untông, meusambong-sambong rahmat jiteuka. Meugah meuceuhot simeuleuek Aceh, tatukeue bijèh bèk tapulang, tuah bahagia aneuk nyang saleh, jarak lé jiwèe apui nuraka. Jiminah ngon apui nuraka, deungon aneuk nyang saleh. Masya Allah, seudia aneuk nyang saleh. Jikheun doa, peungeuh mi, lagèe lampu listrik nyoe peungeuh. Nan doa jikheun doa. Meunoe jikheun mi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم استجب دعانا واشف مرضانا وارحم أمواتنا. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم اجعل خير أيامنا يوم نلقاك وأنت راض عنا، واختم بالصالحات أعمالنا، وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجداتنا ولأستاذنا ولمشايخنا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. Alhamdulillah, syukur keu Allah nyang limpah kudrat. Seulaweuet saleuem keu Rasulullah, pangulée umat. Teunama gurée doa lôn lakée lé jeuet saát desya neuamphon meuteurimong amal ibadat. Wa ya Rabbi, keu kamoe neubi taufik hidayah, ahli peumiléh seujahteura neubi donya akhirat. Ya Allah, neupeumudah rezeki keu kamoe, neupeumudah nyang haleue, neupeujiôh hareuem dan riba. Ya Allah, neupeutuyue kamoe dalam taat, dalam ibadat jujur, keudika meudalam taubat, uroe akhirat tamong syeuruga. Ya Allah, neupeulahé keu kamoe aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama, nyang jitem meudoa jijeuet watée jimeulakée amphon desya. Ya Allah, neupeumudah seukaratul maut, beuseulamat iman lam dada. Bèk deungon gra, bèk apo-apo nyawa kamoe keuluwa. Ya Allah, peujeuet kubu syiek kamoe saboh keubon daripada keubon syeuruga, dan bèk peujeuet kubu syiek kamoe saboh alue daripada alue neuraka. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, kamoe meulakèe beuseulamat iman, beuseuhat badan, tam hana leumeh, beureukat raseuki, beumeuteumé tong ban sigala maté. Ya Allah, neupeuampon desya kamoe dan desya ureueng syiek kamoe nyang sampai udép ngon maté sampoe kamoe lahé meukalon donya. Ya Allah, neupeugleh até kamoe daripada iri dan dengki, hasut dan benci sesama makhluk di dalam donya. Ya Allah, neupeujiôh bala nibak kamoe, bala donya, bala akhirat, bèk neubira nibak kamoe. Ya Allah, uroe akhirat bèk hisab langsung meucepat dalam syeuruga. Titi siratal mustaqim bèk kamoe lihat beulagèe kilat sikucok mata. Ya Allah, neupeujeuet doa kamoe doa nyang makbulah, dan bèk neupeujeuet doa kamoe doa nyang mardudah. Ya Allah, soe-soe nyang dengki nyang jeuet beugi neukutok leukat, enakan keu jih teunaket jimi keupada rakyat. Kota deungon glé muprang meulalé laôt ngon darat, upo neubi beulahé hukôm badé lagèe kheun kitab. Neubi peumimpin ban Amirul Mukminin Umar bin Khattab, jujur ngon yakin keu fakir miskin sabe teuingat. Pungo ngon lepra dan ureueng cidra meugeutée rawat, sigeunap bansa ureueng nyang takwa dan ureueng nyang taat. Nanggroe beumakmu neubi maju jalan syariat, upo neubi beusatu ayah ngon ibu meugeutée ibadat. Beumangat asoe agam ngon minoe neubi beuseuhat, peunyakét bèk toe hareuta kamoe neubi beureukat. Beumudah raseuki beu-ék kamoe bri fitrah ngon zakat, neulindong kami ayat meukeujih bèk trok bak jasad. Óh jeuet kamoe maté, syaitan nyang jahé keunan bèk jipeurab. Watèe meuseukreueng wahé dan mabun iman seulamat, bèk cikang lidah, seubut kalimat dan abéh hayat, sigala-gala peulahan-lahan deungon muslihat. Seuuran kubu wahé Tuhanku, banmandum kamoe nyoe beujeuet kamoe jawab, bèk keunong balu deungon sayang ubak malaikat. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Amin ya rabbal alamin. Undok lôn nawoe ka bri dakwah. Hai lôn dong ni, poh 12, 2 jeuem siteungoh. Walaupun lam ujeuen ni 2 jeuem siteungoh dah ulang nyoe. Jadi alhamdulillah, nyoe peureulèe deungoe dakwah lôn, neubuka bak YouTube na. Ya, awak peuék nyan 50 juta gaji tiep buleuen. 50 juta droe ka nonton. Ya, mungkin baru nyoe malam nyoe pun na peuék keunan cit. Meunyoe na peuék, payah bagi bacut. Gara-gara lôn dakwah, itu rezeki gob, hana masalah, cok ibu. Ya? Ha, ya. Maka oleh karena nyan kaum mak nyang meutuah. Neutuléh Teungku Dahlan Pasé tuléh bak YouTube, na dakwah lôn. Maka oleh karena nyan kaum mak nyang meutuah, kaum berbahagia, nyoe keuh lôn sampaikan pada droeneuh, peue nyang lôn sampaikan menjadi manfaat bagi pribadi lôn sendiri dan kaum mak kaum nyang berbahagia, atau bahan pertimbangan dan taubat Allah. Meunyoe peureulèe buku nyoe mi saboh-saboh, neujak keunoe neujak cok. Nyoe pelajaran seumayang nyang putéh, nyoe teungku sifeuet 20 nyang mirah jambu, rukon seumayang, nyoe nyang kuneng nyoe mihai, lôn doa basa Aceh nyang lôn baca tanyoe, dan sejarah Teungku Azeueb Kubu kaum 12 lam buku kuneng nyoe. Maka